Una K. Buenas, gente. ¿Qué tal estamos hoy? Una, dos. Malditos gandules, ya no estáis en casa de vuestra mamá. Allí los que están dispuestos a morir. Arrasan todo. Y el último paracaidista en Normandía. Un circuito de bicho. No me la lengua, tío. En la lengua. Talking that way, so listen closely. No está muriendo, no me mola nada.